rimchaksoa sakantikon, chona dal·a, me·apa me·chikma. Nomil ge·sa gimikkon ne. Gimikna rimchaksoa. Da·alba chingade wa grimlaibattaijok. Ian picnic. Acha, ia. Picnic spot. Picnic spot. Singer sing·sata gidokba donga. Ia. Netko. Netko. Bijak song·e cha·taijok da·alba chingade ekdom. Ga·su piliona song·e cha·taijok ne. Ia, olbino da·oba. O biap taritaijok aiba. Anga na·simangna mesokatgen ne. Mesokatna, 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 mesokatjok, ia. Ia nibo. Olbin Island. Alamala saksa sakgnihan da·alde. Bang·ja manderangde ne. Ho, dingtang dake chanchinabe, wabekbean chingaba cha·na am·taijok da·alba. Ia nibo. Sile sile maritenga chingaba da·alde. Ia nibo. Bijakrangde sile sile marejok. Tiktok ong·ainok. Ia nibo ripengrang, da·ode. Cha·aijok ia nibo. Da·alde bibimarangba sokbajok ia nibo. Aro ia singer sing·sata gidokba donga. Na bang·e chong·ama? Oi, bang·e cha·oa ian. Oi, bang·e cha·oa, sukung ikaro. Anga dongaijok koi pa takode. Aro anga an·tangba cha·atna am·jok ia nibo. Sadi samanjok angaba. Una, una ta. Ei, ei. Ripengrang. Ia. Kam ong·ja, wilwilna tarigipa. Ade. Hoi, kam ong·ja nibo ia. Gitchim gune dakaia, nibo. Saksa songoten kam ong·ja. Nibo ne ripengrang ne. Hai, kam ong·ja. Ai, ai, ai. Mai dake wilwilna tarijok ia, manderangan. Aia, gatongsibrikjok angode. Aia, kam ong·ja ka. Namja ia wilwilna tarigipa. Ia wilwilna tarigipachim diba. Aba jaha. Namja. Wilwilan. Ia bi·tonga ia. Ian postchim ia. Ia postchim. Diba. Ne, ian ia postchim. Diba ia bi·tong. Bi·tongha. Taripilanggen kode. Man·jawa. Sawa iko ia company sama, sawa taria iko. Nimna tarigen. Ripengrang netbo ne. Ia, ia, netbo. Na·simangna mijade, maibako mesokatja. Anga iano bostu tariako gimik dakako mesokatjamo. Mijanoba, tarikuja mijade, da·osa taria. Nimna na·simang mesokatjamo. We. Mijade, mesokujachim, ia. Maibarangko, wilwilgipa, maigiparangko, gimik dakgiparangko tarikujachim. Indiba, da·alde tarijokming. Tariobane dake ong·a. Iaran namjakoan mesenan. Mesen ong·ja, ia sil. Bi·tong gaka. Bi·tong gaka daring. Bi·tong gakjok. Ne. Asal ripengrang. Chanchinabe iako name taripagen. Na·simangnaba. Iako matchotjokko na·simang video mesokatgen. Gimikkon chu·gimik angni janggi tanga samade iako tariatgen. Gimikkon aganjanigen gimikkon. Nikangode, ia nibo. Iapde ga·sua. Sila andakple. Pibong wa, like ka·bo, share ka·bo. Ia, napulimo. Oi, subscribe ka·bo. Chingade, ia. Anggriming, angjongming, gimikming, mini, mini, cha, mini, cha. Chikoba tariatengaro mo. Oi, ba. Na·songna video tariatengano. Oi, ba. Video tarina, nipana pagan ni de. Da, like, share ka·na gualnabe mo. Oi. Oi, gualpana de nangja. Gualna nangja. Oi, gualnabe. Ia gure in men. Oi, share ka·bo, like ka·bo. Aro comment ka·naba gualpana ne. Comment ka·na gualnabe, subscribe ka·na gualnabe ne. Na·a angni video-ko nia ong·ode. Angna agantenga, na·simang angko aganbo. Oi, ba. Angni video-konade, maiba ka·jakonde, subscribe ka·jakonde, na agan nangja. Oi, ba. Indiba anga na·simangna, anga na·simangna agantenga. Na·song angko support ka·bo, gualpanabe, oi, gualpanabe, support comment ka·bo, comment ka·bo. Comment ka·ong, anga nienga sakpakni comment-ko. Oi, ba. Sakpakni comment-ko nimina, aro. Sakpakni comment-ko nienga. Ia, to, to. Ia, mama, ia. Banat bai banjok. Bibi marak bai baingane. Bibi marak. Barak re·baenga, ia, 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 barak. Hello, sir. Dikimang gimikko rimchaksoa, dikimang da·o chinga ia gitalgipa picnic spot, ia biapko chinga nina gita re·baa. Dikimang da·o chingni nikaniode darangba rokojanigimin, gitalgipa ong·anigimin darangba iako nikkuja. Dikimang da·o chinga introduce ka·anggen, dikimang ian Olwin Island, location Aigre Songgittam. Dikimang area Damalassim. Damalassim. Subdivision area Dadenggre, district Tura, Western Zone mo. Iano na·song jema re·bae rona sikachim ia biaprango na·song re·bae rona gita man·gen. Da·ode ana chetba nangkuja. Free. Iba na·song free rona man·aigen. Iba na·song re·bae roaibo, iba indakpile biapde ka·sinade ong·ja, iba na·song re·bagenchim ong·ode ka·sinako basina gita man·aigen. Ne. Jeoba. Oh, jeoba. Biapra donga. Atong chakna aro song·e cha·chakna. Aro ia. Ia single-a, single ma·a sokbajok. Teng·chatba sing. Hai. Da·simana mesokatjokba da·sio. Teng·chat donga, bimarak donga. Ia gimikko mesokatjok na·simana. Single-ane, single-a. Single anga. Link-kode anga on·telgen description-e. Bimarakniko aro teng·chat ra·gitokniko anga on·telgen. Aro angkoba. Aro bimarak. Neman chinga. Nongkoa nongja angkoba da·nang. Dikimang chinga da·alo ia chingni vlog-de, chinga sakgittamni vlog. Ani ka·sarapenga, dikimang chinga sakgittamni vlog-de da·ode chinga ia Meton Marak Mix TV vlog-ona chinga re·baaha. Dikimana chinga bia biaprangko nikkujachim mo. Oh, nikkujam. Sir Teng·chat donga. Dikimang saksa professional dance-ni singer saksa ong·a. Aro dikimang bia maidakgipa gift ra·achim, adna bini maibako ma·sina sika ong·ode. Link Teng·chat Agitok. Link ia. Teng·chat Agitok channel-ko na·song subscribe ka·e. Anga link-ko on·atgen. Ode search ka·e nibo, na·song nikna gita man·gen. Aro inode bini ka·dingsimitpile, gari-sina ka·sokpile, an·ching A·chik jatchikana ka·sokpile bini ring·aniko an·ching nikna gita man·gen. Oda country song-de ong·jawa, love song-sa ong·aigen mo. Acha, jeba hok, jeba love song-ni ka·sokpile dokane. Acha, jeba hok. Dikimana da·o ia chinga biapona chinga sakgni re·baa. Deba darang invite dongja. Dongja. De invite dongja, ian chinga chinga nina re·batela. Re·batelemni ia biapon chinga kusi ong·jok, dakpile bilongen kusi ong·jok. Kusi ong·ba. Dikimang aro biaba upgrade ka·na ka·donga, da·simang biaba aganangjok. Angni channel-o biaba agana harmo. Anga ia biapko upgrade ka·na ka·donga, nimina biaba agana ia. Nama kusi ong·gonba. Biaba upgrade ka·na ka·donga ia biapko. Like, share, subscribe ka·na gualpanabe. Teng·chat aro Bibi Marak aro Meton Mix TV. Ne, na·simana agante. Iman, angaba channel donga, ini masa na·simana program ka·atenga aro. Skanggipa na·song, dikimana ia channel-ni owner in Meton Mix TV, iko na·song skanggipa subscribe ka·chengbo, dikimana nambatgipa vlog video-ko niksona sikenchim ong·ode, chinga iasan ong·aija aro gital gital vlog video-rang donga. Donga, donga. Namnamgipa biaprang donga. Dikimana Meton Mix TV-ko na·song subscribe ka·e donsochengbo, aro bell icon-ko na·song chu·gimik ka·emna na·song donsochengbo. Ini ja·mano na·song chingni channel-rangkoba nikgen. Ian Teng·chat Agitokni channel-koba nikgen. Aro anga BM Bernard ia channel-koba na·song niksogen, ne? Link. Biaba git ring·gipasa. Dikimana biaba gipin ong·ja, biaba git ring·aigipasa. Dikimana angaba git ring·aigipasa. Ba chingni git ga·sujane, ka·sapae Garo Hills-ni manderang. Biaba chingni git ga·suja, ka·sapae. Ga·sua. Jumangosa nikachim biba bini git. Chingade na·songko nikimna dakpile kracha aromo. Maina na·song dakpile ching·gipa man·gipa manderang ong·a, dikimana chingade bilongen kracha aromo. Chingade maina na·songna ga·sue name rikna chingade man·pakgipa manderang ong·ja. Iba, angade agan hamaya. Ini bande aro jumangosa nikachim gode focus ong·achim. Ong·a, angade agan hamaya. Bye-bye. Bye-bye. Sakantikon. Hai, ripengrang, sakantikon, mo. Da·alni video-ko bon·a inok, gane agan saya gimikkon. Da·o chinga ino dam dam picnic cha·aniba naibo na·simang. Bina na video-ko inon darangnaba bon·tana sika inok angade. Angade ano bye bye na ripeng ne sakantinan. Next video grongtaigen na·simangko prot dakemina. Angade agan haya. Next video grongtaigen. Bye bye ripengrang ne, bye bye ne.